Nos a yega ya serka. Ainda falta tur e kaminda aki pa nos por yega ayanan. I aki nos ta bai hasi nos tres orashon pasobra e pueblo mester tin e siguransa. Dikon nos ta hasi e kaminata aki pa nos por subi e Seru Largu? Ayanan nos ta bai hasi mas orashon. Aki nos tin, por fabor pastor, e petishonnan di djabièrnè, kada petishon di e pueblo ku ta perseverá den su orashon, den su fe. I awor nos ta bai hasi nos di tres orashon i ta bai sigui nos kaminata te ayanan riba e Seru Largu. Nos tin tambe e seta bendishoná i e kachu ku nos ta bai konsagrá. Amén. O Dios i Tata, pa medio di fe tur kos ta posibel. Mi Señor, nos ta hasi nos di tres orashon, Señor. Aki, mi Tata, kla pa subi e seru. I miéntras nos ta esklama na Bo, tur e kadenanan ku diabel a pone riba e bida di Bo pueblo, Señor, basha abou, kibra e maldishon, Señor. Bendishoná e famia, bendishoná e salú, bendishoná e bida spiritual di Bo pueblo. I aseptá nos di tres orashon ku nos ta realisá akinan, den nomber di Tata, Yu, Spiritu Santu. Amén. Danki Hesus. Amén. Ban sigui nos caminata di fe riba e Sero Largo. Den nomber di Hesus. Por tin seta ei. Sigui nos caminata. Dios bendiciona Boneiru y e pueblo di Iglesia Universal na Boneiru. Ban sigui nos di tres oracion. Ban sigui.